Tsawra ai nu wa ni, hkawn kaw shakawn rai wa sai hte maren, anhte nu ni a na shingni gade daram tsawm hkap ai ngu gaw, anhte hpe e ga san law law san pa n ra nga ai. Mungkan hta tsawm htum gaw nu re ngu na ngai galoi ma hkam la ai. Dai hte maren sha, tsawra ai hpunau ni yawng hte mung, nu a shingni hpe shadawn ga nga yang, mungkan ting kaw na kadai mung tinang a kanu a shingni hta grau tsawm ai gaw nga na n rai nga ai. Dai hpawt sha, ma ni hpe e ngai galoi ma rap taw nga i, kanu ngu hte seng ai a na, ndai sang lang tawn da ai lam hpe e kalang bai tsun dan byin ai. Dai lam hte sha ngai bai hpang mayu ai. Kanu nhtoi hta ngai teng a mungga ngai galoi na n gam htawn ai. Kalang lang n dum 40, 10 pwi ni hkrat wa i, mayat tup sakse hkam ai aten ni hta, mahkawn shakawn ai aten ni hta, ngai lagu di myi pwi si matep wora aten ni gade nga saw sai ngu, n dang chye ai. Dai ni ngai Facebook kaw ma mara byin ai. Dinghta mungkan ga ntsa gaw, ngai nu ngu na nu shaga mat ai 11 ning rai sai. Rai timung, nu hpe jaw matut na ga sadi jaw tawn da ai, hpa majaw tang ai, nu a prat tup hta, ngai hpe grai byin shangun yu gaw, hpung sara re. Magam gun ngu hta pa naw, yu maya magam gun nu ngai hpe ndai shangun yu ai. Kalang lang ngai chye ai, ngai chyang ai ngu hta e machyu nna, gawng ba myit ni, Satan a magam bungli hta, nye a sanggawm sa lam hta galu shang wa yang ga naw, aw, nu ngai hpe grai shagrit shanem ai hpung magam gun tai shangun yu she rai nga ai. Kalang lang grai gaw shagrit shanem tawn da ai, rai timung, magam bungli bungsi galaw hta e akru aka, dumhprut dumhprat ai lama galaw tam ai rai yang, nu gaw ngai hpe tai shangun yu gaw kangka wa she rai nga ai. Mungkan myit hku na Satan shan galu wa ten hta ngai lagawn ai aten law law re ai, shangai taw mayu aten ni law law wa rai nga ai. Rai timung, nu ngai hpe tsun ai hpe ngai galoi madum dum re. Ma e, nanhte magam gun ni gaw, masha ni hta laklai jan hkra na nang shakut ra re ni pyaw. Dai majaw, nu ngai hpe tsun ai ga law law gaw re ai, rai timung, ngai ganchyum dat ai ten hta, nu gaw ngai hpe shagrit shanem shangun yu nga ai. Nu gaw ngai hpe kangka shangun yu nga ai. Dai lam hpe nu gara kaw na lu la ta nga yang, shi Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai makam kaw na lu ai she rai nga ai, ngu hpe e, ngai san sha lu tsun ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni hpe e, tsun dan hkai dan taw ai i, Gideon, Barak, Samson nga, Abraham, Isak, Yaku kaw na hkrat wa aru rat ni a na lam ni hpe she ngai hkai ga nga yang, nye a aten ni dang law na n re ai. Dai zawn re ni a na lam hpe nu gaw ngai hpe yup ra shang ai aten shagu hta e, mau ngwi mau sa hku na shi ngai hpe tsun dan lai wa ni hpe, ngai galoi ma na hta matsing gun tawn da ai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni a man hta e, hpung labau hpe tsun wa ga, chyum laika labau hpe tsun wa ga nga, ningpawt ninghpang laika kaw na htaw ma lahkyi du hkra rai ga shaga dingsa nna, ndai makam dinghkring ni a lam ni, n hkru n shawt lai wa ni a na lam ni yawng hkra hpe, nu tsun dan ai kaw na she rai nga ai. Nu ngai hpe hpa majaw shagrit shanem shangun yu a ta? Kabrim hkyik hkam ai tingnyang hpe e, sumsing tingnyang hpe tawn kau da nna, nang ngai anhte zawn re i, amyaw amya re gaw e, nga pra chye shinggyim hkumhkrang hpe sa dagraw kam ai Madu Yesu hpe shi kam ai re. Mungkan hta shi du sa ai ngu gaw, daw jau hkam na matu n re ai da, daw jau na matu she du sa re. Nanhte grai na kung kyang ai majaw, n re ai nga na tsun tsun re lam ni nu madat la nga ai. Dai rai majaw, ngai daw jau ra na madu i naw, dai ram shagrit shanem ai hte re me, ngai hpa n re shinggyim masha ngu ai i langai mi wa hpa baw gawng ba shara nga ta ngu hpe i, nu dum ai majaw, ngai hpe shagrit shanem u nga na tsun lu ai, rai na rai nga ai. Kalang lang, hpung a magam bungli hpe i gun hpai wa ahkying aten ni hta e, myit daw myit hten na zawn re grai law ai. Kalang lang i n chye n kaw re ni, tinang kaw i du wa aten hta i, dai sha pa n chye i ngu na, tsun dat na zawn zawn i, shinggyim masha na myit gaw law law lang galaw ya ra aten hta e, dai myit ni n prut pru ai i, she prut pru law, mungkan masha re ai. Rai timung, nu tsun ai shagrit shanem u nga hpe ngai gara kaw bai sharin la ta nga yang, Madu Yesu Hkristu gaw machyi makaw re ni she tsi sara ra ai. Machyi ai ni gaw tsi sara me n ra ai nga gaw, yubak n kap dum ai ni a matu hkye la madu ngu me n ra gaw, yubak lu dum ai ni she hkye la madu nga ai, ra ai. Dai hte maren sha, mungkan masha ni wa chye taw yang ngai kaw sa na n re ai, ngu ai hpe e, yin la dat e, shanhte chye na taw gaw ngai hpe ding nga tsun na gaw n rai nga ai, ngu hpe e, ngai hpe sharin la lu mung, nu kaw na makam masham sha rai nga ma li ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni i e Karai Kasang mungga hpe e, kalang bai htawn tsun lu na, grau na kanu nhtoi dai ni gaw ngai myi prwi hkrat sa na re ngu na ngai myit tawn da re, hkrat ma hkrat byin na sai ngu na shadu ai. Nye de ngai atsawm hpe grai arawng la i, shi nu maning sha madu hta e sumsing nta wa magang sai. Dai ning ndai shara kaw e gwi gwi rip rip ai na, shi dai zawn ai atsam ningja hte lu tsun ai, grai ba rawng la, i, sha nang tsawm ai hpe, grai ba chyeju dum ai, anhte yawng hpe shadum ai re, dai majaw, nye Facebook kaw ngai matut na hpabaw ga da nga, ngai nu hpe jaw tawn da ga sadi hpe ngai matut jaw let, chyinghkai nu naw lu ai ni, kanu hpe kabu shangun hkra myit su ga, ngu na ngai kadun mi sha ga tawn da. Myit su ga ngu gaw yawng lawm ai i, ga madat ai lawm ai, kanu kalang lang anhte zawn re n chye na mat ai majaw i, nu tsun hkrup ai aten ni mung nga na re. Aw, nu ngai zawn nga wa, nu sharin la hkrup ai hte re nga, dai majaw nu ting nga tsun ai she re nga gaw, kanu hpe chye na ya ai kasha langai mi hku na anhte gara hku pra na ngu kaw na hkawn ai i, dai hpe e, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe e, kalang bai kanu ni hte seng na n-gun atsam jaw yu ai. Dai ning na mungga gaw, anhte sara kaba Gyum Hkawng, sara hku ga hpung a hpung up sara ma re ai. Bai nna me e, anhte Chyum Jawng a na trustee ningbaw wa mu re, shi hku na hkyen lajang tawn da re. Dai hpe garai n htawn shi yang, ngai hku na ngai grai ra ai i, kalang bai ngang hta hpa ra le, anhte shinggyim masha ni gaw bai shadum la ra ra re. Dai rai majaw, Chyum laika gaw, tara jahprang laika, tara gaw jaw chyalu rai nga ya, anhte hti lai wa sai i, pru mat wa laika, jaw jau laika, bu hkawm laika, ting gaw e, Madu gaw tara jaw tawn da sai. Rai timung, Hkanan mung sha madu sha na, Israela amyu sha ni malak li di kaw na tsang ai majaw, kalang bai Mawshe hpe jahprang u, dai majaw, tara hpe bai jahprang u, dai majaw, tara jahprang u i, dai laika hpe pyi naw ga ra ai gaw, ya gaw, mother ngu i, nu ngu ai hpe i, anhte lami bai myit de n-gun la ga. Mother ngu gaw na M gaw, millions of things she has done for us. I, manu ga million ram she re, tahpawt e ngai ma ni hpe Sunday school sharin dat ngai shanhte hpe tsun ai. Bai taw, nanhte nu ni a na lam ngai hpe lami tsun dan yu ngu, ngai hpang ngai e lata madi na tsun na, nu gaw tsawm ai, nu gaw i, grai rai na atsam rawng ai re, nu gaw ngai hpe tsawra ai, nu ngai hpe hkye galaw ai, she tsun nga, tahpawt tup na anhte ni n dang ma, n dang law law, sorry, n dang law. Dai rai majaw ngai chye na gaw, millions of things she has done for us. Kalang lang i anhte kaba wa jang, nu salat bat nau manam la ai, nga disgusting nga i ya dai ni na ndai ga na ni la tsun ja jat re. Tsawra ai nu wa ni, anhte a na tsup naw tsup nam ni hpe i, nu gara hku jasan jaseng lai wa rai. Nye kasha a na i, grai rai na naw hkalung la ai shan ni pa naw, rush nga i ndai ga na ni la, grai chye tsun ai i dai ni. Grai rai na i, pun pe na tsang ai, hpye lam byin na tsang ai majaw, i, hkya na she kasut ya ai. Ya dai ni nanhte jaw wa na gaw wipes ni grai nga sai le, i, kasut na gaw. Anhte ga me gaw mai sau, i naw nga mung hpe mai sau hte, kalang mai sau hpe ning hku naw rut gaw ra, i, nye sha machyi mat na ra. E, hpa ngai gaw dai gaw, yup lu sha shana ni myit sha anhte tsun lai wa sai. Gade she law ai, just count it. It is more than you can count. Nang ngai anhte hti lu hta, millions of things she has done for us. Kalang lang i phone kaw na nu gaw dai naw gan galaw dat ya ri, nu nang mung tsun dat jaw, dai chyu chyu, dai majaw ngai nanhte hpe phone kam sat ai rai nga ai. Tsun gaw hkrup ai aten lama nga re yang, nu hpe sorry ngu na tsun ga, ngai jaw gaw n mai tsun mat sai. Nanhte ni sorry naw lu tsun ai aten re, chyeju dum ai naw lu tsun ai. Dai majaw millions, millions pa naw yu yu million sha, millions S lawm ai i. Ndai daram galaw lai wa nu ni hpe anhte chyeju dum ai ngu na anhte n tsun ging ga i? Nambat lahkawng, O, all the ages she grows for me. Kalang lang, i, asak hku gu wa de na, nye wa ngai hpe ka tsun, ngai ma kalang lang, grai rebellious ma gaw ngai lawm ai re. Manu maka i, nanhte ngai hpe yu hte ma chye i, ga ngu ma dik hkra lawan ai masha re. Dai shaloi nye wa, hpabaw tsun tsun ai ta nga, nu hpe ga htan hkrup ai ten hta e, wa ngai hpe hpabaw tsun a ta nga, na nu hpe bai tawngban kau u, nga, wa ngai hpe yubak n byin shangun mayu, i, bai tawngban u, nga, ngai hpe tsun tsun ai. Kalang lang, sak kaba dum, chye wa dum ai jang, amai ya le da lawm lawm ting la, nga, i, kalang lang, anhte shan pama tan loi lawm ai le, anhte myen ga shaga ni gaw. Dai zawn ni, na tsun chye chye, ngai grai bai mi, dai majaw ngai hkrap mat mat re ngu dai rai nga. Ngai gaw gaja wa htu ingtin na mahkawn hpa hta re, yu yu ta na su mai ni se ngu gaw ngai lawm ai re. Nu hpe grai na myit shapyaw taw nga gaw, n shapyaw, i grai mai taw nga gaw, malala sawng rawng re gaw, n galaw taw re, i, ndai grai yak ai, ndai grau yak ai re, ndai masha ni hta. Ngai wa grai re dum, grai shakawng kau hkrup ai, kade she law mat sa gaw, ngai kalang grai, dai hpe myit dat ya, ya ma naw i, hkri wa dam yawng ngai, myi prwi hkrat prwi hkra ngai shakawng. All the ages she grows for me. E, ya wa she ngai asak 39 ning rai sai law nga na, kawng hkre n mai gaw. Ai, taw cha ma ni hpe tsun ai. Don't think that you can do it. Nang hpa n lu galaw ai. Du sat du myen ni myet hkau i, yu expert wa ga tsun sai i, yu ni a ga. Chye tam sha re lu yu gaw, sa la. Ya nye ta gaw yu hkalung sha ni nga i, ngai mung, dai yan nu ni gaw yu gai n ra ngai ma naw. E, tawn da law, hpa jahten ya mung, dai pyi naw na tsawm taw nga gaw, yu hkalung sha ni gat hkawm ai i ta ga ni, kalang lang. Ndai du sat du myen ni gaw, kachyi mi shangai shata mara nga jang, shanhte hpe shanhte lusha chye tam sha. Kadai shinggyim sha ya nye sha hpung san awng 14 ning da. Hkauk soi pyuk sha na kanu hpe naw sa tsang ra i. Nu udi jaw yang, nu jaw yang she gau mu ai bai nga bai abawk sha. The older ages. Anhte ba ma, anhte gaw dependent re yaw, shinggyim masha gaw dependent re. Rai timung, dai zawn re hta e, nu ni dai ni du hkra e. Ya, Facebook hkan e grai chye ka nkau mi, amai ne ywa gaw lwan ai, amai chet hkre bu de htamai hpye ne gaw lwan ai, kaja wa re gaw. Ngai kai lang lang kai ni n pyaw e, moi nu saga hka si ni grai sha ra jang, nu ndai hka jaju shadu nna grai tawng chyan lai wa sai. Ya dai ni ngai saga hka si ating ra sha. Magru bawk ja yan ashawng nang mun hpe shi satsang la hkra hkra na magru shadu, dai yawng nu na hte se rai nga. Bawk ja shadu ai i ashawng nang mun shadu ni, na mi taw san ai na. Dai rai majaw, nu hte bung ai, i ngu mi gaw, shingtawn man sama ai hta mi wai nga i. Dai hpe marit a marit nga i. She make me grow. Tsawra ai nu wa ni, anhte yawng hpe mung nu ni grow galaw lai wa sai re. The older ages. The T gaw, i stand for the tears she shed for me. Taba ding ai ma ni hpe tsun ai. Ma ni, nanhte nu ni hpe myi pru hkum jahkrat sa yaw. Hpa majaw shanhte grai hkrat ngut sai. An la na mabyin masa lam hpe e, lu lu lap bai shadum ai, bawng lu gaw. Suseng ni grai naw kaji nga ten hta e, i, shan nu ni nan ta ma nnan htawt ai ten hta, tsi chya taw majaw, kalang ta ma, du grai naw hkalung taw, i ma nnan shangai ta ten ta ma htawt nga ai majaw, hpung ta gaw wa gan nga ai, lani mi gaw suseng ni grai machyi ai. Ahpya grai tet taw ten hta, lu lu gaw an hku yan kana hpe mung n shatsang gwi hen rai. Chyinghka gaw shut shut shut, a myit sen mi ana e, hpaw mi ta hkaw re, ma ahpya grai tet taw di na, ngai hpa n chye galaw di na, hkrap hpaw. Nanhte hpung shaga shagu, nanhte nawku jaw gaw sa nga i nga san san re re n rai. Dan sha pa san shi dala mashi ta mei je ma mei ma naw. Nanhte nawku gaw i sa nga kun lu? အမေတွေရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာဟာ စစ်မှန်သောဘုရားနဲ့ i anhte hpe i shachyen ya hta sha ga, dai hkrum nam ntsa e hkawm sa wa shangun ai chyinghkai nu ni rai nga ngu hpe anhte dum ga. Nambat masum daw hta e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte na, anhte a na ဘဝရဲ့ လွတ်မြောက်ရာအတွက် e shakut ai wa ai kanu num ni re ai. စံပြနာ၊ စံလင်းနာ mahkawn e, ပရင်နီတွေ တွန်းလိမ့်ပါစေ၊ အမေ့ရုပ်ရည် မြဲလှတယ်။ လောကရဲ့ ဒဏ်တွေကြောင့် ဖြစ်တာပေါ့။ Re ngai, myit e ngai hpaw n nga tsun sai. Ngai she n sha yang n sha na, myit n sha. Ya nu wa ni e, ma hka byin yu law. Anhte nu na ni gaw gade jinghkyen ai kalang lang, mawdaw ni, sangke ni, ban lat taw rawt kagat ating wa ni, law law gyep jin ban lawm ai grai nga re. Ngai kai mu ga sai. Ya na gaw dung dawng ai, ani hkawn htoi na lam, ngai naw lu tsun ai, i tsun ga, kasha sangke adawt hkrum ai ten hta e, madu wa gaw hpa mawdaw hpa naw wa hkawk hkrap tam taw, shi gaw prat de ating wa re mung n chye ai. Shi ma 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 yaw ma yak ni, dai majaw myit de millions gaw hero ngu naw lawm shi, atsam ningja raw, ndai law, dai ni law ai. Num ni gaw masha na lawt lu ai lam hpe e, grai na manu shadan. Lawt lu ai lam hpe shabyin ai hpe jai lang hta, shabyin ai lam hta jai lang hkrum ai Mawshe na lam hpe anhte yu wa ai hta e. Hparao wa gaw shangai wa jang na, lang sha yang yawk sat kau nga re n rai. ဒါပေမဲ့ အဲ့မှာ ဝမ်းဆွဲဆရာမ နှစ်ယောက်ရဲ့ အဖြစ်အပျက် ပုံပြင်ပါနော်။ Shan lahkawng gaw da shangai dat ai ma hpe e n sat kau wa ma i. La kasha e n sat kau ai. Anhte ndai Pru Mat Wa laika daw kaba 1 hpe anhte hti wa ai ndai lam hpe. ဒါပေမဲ့ ဘုရားက ကောင်းမြတ်ခြင်းအမှုအရာ လုပ်တဲ့ အမျိုးသမီး ဝမ်းဆွဲဆရာမ နှစ်ယောက် ပြန်ပြီးတော့ ကျေးဇူးပြုဖို့အတွက် မမေ့လျော့တဲ့ ဘုရား။ Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw shan hpe bai shagrau sha-a ai da. 1 daw kaji 20 gaw, i Pru Mat Wa daw kaba 1 daw kaji 20 gaw hti wa ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte nu ni gaw anhte a na ဘဝရဲ့ လွတ်မြောက်ဖို့အတွက်, ya dai ni anhte hpaji sharin ya, ya လွတ်မြောက် wa jang, ye sanat hpai di, nam rawng na hpe anhte tsun ai shadu. Dai ni anhte mungkan ntsa hta amyu myu rai gyit hkang tawn da lam kaw na lawt kawt lu na matu, anhte nu ni anhte a matu စွမ်းဆောင်ရာ taw nga ai nga ai. Gade wa mi, pu ba rai tim i, nye nu tsun tsun ai naw dum ai. Nang gaw ma ngai tsun ga sai i. Anau ni marai manga ting rai, lasha hkrai marai mali nga gade tawng chyan na gaw nanhte sawn dat yu i, ngai gaw la gaw na kaji ni htum bai rai, grau tawng chyan na rai ngai gaw. Nu wa na ade dawng ni, npu gaw na numsha jan gaw kawa de grau ni ja rai ngu i. Ngai gaw nu hpe htwi ta, nu hpe ju zingri sha, tsawmra kaba du hkra chyu naw noi gaw ngai ma lawm marai gaw. Ngai dai baw rai. Nu gaw ngai hpe hpa tsun na ta, nga yang, nang gumhpraw hpe n jaw n gang ai hku na jai yang na, nu matsan shayen rai na, tsi sara ma n si i, tsi kawk mi sha, kau gat gaw gawleng gaw le, noi rai di na, လူနာအိမ်တွေမှာ လိုက်ပြီးတော့ ဆေးထိုးပေးနေတဲ့ အရာတွေ၊ Manje gat kaw sarama nsi e n-gu shap shap rai na, san tang kaw ni e nu n-gu dut ai rau, tsi rung rai nsa she, manet 6 nayi ni 8 nayi ni bai, anhte Manje gat nan na. Dai gaw n-gu dut ai, ya nang aja chye e. Dai hpe e, dum u yaw. အမေ့မှာ အချိန်ပိုဆိုတာ မရှိဘူး။ ဆေးထိုးပြီး ပြန်လာတာနဲ့ အမေ အဖေက ခြံစိုက်။ အဝနာ ဆူကနာ ပရူမပရူ ရှပ်ပိုင်းရှပ်မောနီ ယောဖဲ ရှင်နာမထန်ရတော့ ယပလီဝရှင်နာပလီတဲ့ မထန်။ Hpang shani hta e, tsi ni hpa ni gat ai aten ni nga re majaw, hpang shani hta, masha ni mari sha ten hta, ana tiya ma hpyit po nte, sa na ka shin ai, nu ai daran rawng wa ni. Masha ngu gaw, na tsi pwa ye galaw yang, tinang a matu sha n mai yu ai. အများအတွက် အတ္တဟိတကို အခြေမခံဘဲ ပရဟိတကို အများသူငါအတွက် အခြေခံတာ။ Dai ni rai nga, lawt lu lam hpe shabyin na, ya dai ni nang gaw nga nu na ni, galoi kun gaw ma ni jawng sa mat ai hte gaw, full scale hte stand na nga, ya gaw 50% sha naw rai shi, ya anhte malawng ga la ni sha naw bungli bai galaw she, num ni gaw ma yu mung dai mung manu ga tau gun kaba rai majaw, full scale hte ran ai ten hta naw mu lu na. Dai hpe anhte matut na myit dum ga. Nambat mali daw hta hpa baw tsun na ta? Makam masham hta ngang ngang hkang hkang woi tsap ai ni, chyinghkai galaw ni re, sara kaba hte hkyen ai. Teng la ai nu wa ni, ya na gaw e, Mahte a kabu gara shiga laika hta e, grai rai na, kasha a matu tsam pru nga kanu langai a na lam hpe e tsun nga ai. Dai ten hta e, hpa baw tsun na ta, Madu? E, nang hte ngai hte n seng ai. E, rai timung, Madu e, shat nau matsan dum la e. Angaw angam mung, gwi ni hpe lama jaw kaw na nga timung, angaw angam hpe mung, gwi ni gaw naw mai sha n re ni, daram re hta mi tsawra myit hta gaw madun re. Madu Yesu gaw shi a na asak nkawm sa lam na myit hpe chyam ai rai nga. Ya hte wora anhte na gaw mana, lai wa sai bat gaw i, sarama mungga htawn ai ma dai rai nga, num langai na makam sham ai shi. Dai shaloi Madu Yesu gaw hpa tsun na ta nga yang, dai na a makam a majaw da, na ning sha gaw mai tsai wa sanit dai. Gade daram ngang kang ai makam, hpaya tat ai, ndai hpe kam ai nu ni a majaw, dai ni anhte na gaw pra ai rai nga. Dai majaw law law lam ai tsun byin ai i, e, makam masham lam hta chyeju hpring tsup wa ai ten hta e, dai chyeju hpe malap mali hkum di hkrup yaw ngu na ngai shadum byin byin ai, dai rai sai. Karai Kasang gaw the first priority, the foremost, ahkyak dik htum re ai ngu hpe, kalang anhte malap gaw re lu. Karai Kasang hta grau ai hpe shara jaw wa aten rai jang, anhte ni hta n jaw n ang ai du wa shaloi anhte n yawn ga. Ya IBBC ni hpe ya dai ni kanu nhtoi ang ai aten makam de seng na ma tsun taw re majaw, ya ngai dai hpe bai tsun mayu ai. Tinang a mu ba ai lam hpe priority grai tawn taw i, shing n rai yang mungkan a na lam ni hta priority grai tawn taw i. Dai majaw mungkan a lam hpe hkum galaw ngu n tsun ai re yaw, galaw ga. Rai timung, God is our priority. Ya myit ni tsun wa mabyin hta i, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 15 kaji 20 kaw na mabyin hpe ga, dai num a na makam sham asun sung rai nga. Dahkyin yin ai, rai timung, Madu e, dai gwi aya kaw mi rai timung, i angaw angam sha ni naw n mai sha i, kanan na ngai gaw, nanhte hpe law law la saga i, 91 ကြိမ်မြောက်သောဆာလံ gaw, kanan na ngai hta shi kanan na nga ai majaw, anhte hta nga ging nga ang ai gaw, ဘုရား ကျွန်တော်တို့ကို ကောင်းကြီး မပေးခဲ့သည်ရှိအုံးသော် ငါပဲ ကျွန်တော် သစ္စာမဖောက်။ Dai majaw, anhte a na kanu ni a na makam, dai zawn ai makam, ya de hkawhkung yin tsun ai ten hta, ngai dai hpe dum ai, mungkan ga ntsa hta e, n hkru n shawp ai kanu ni ma law law re ai. Ngai mana Facebook kaw e, grai myit n pyaw langai mi, kani htu taw, kasha hpe chyu chyu taw e. Rai timung, ကျွန်တော် အကောင့်ဘက်ကတော့ ယူလိုက်ပါသေးတယ်။ ဘိန်းစားဖြစ်ပေမဲ့ သားကို နို့တိုက်ဖို့တော့ သတိရရှာသေးပဲ ငိုရဲ့။ Mungkan na lam ni mi, anhte na ni re gaw, hkami mi, hkami ma naw naw rai taw na rai nga. Dai num dai jaw, kani ya mi, timung kasha hpe naw kawm kawm na, jaw naw dum nga. Dai gaw naw na. Ya hte nye madu jan na class kaw e, ma langai mi, kanu nhtoi du wa jang Mother's Day e shanhte jawng hkan na grai galaw ya ya rai, Hkristan jawng hkan gaw dai ni rai nga. Gift ni, kanu ni a na goodness e mai kaja lam ni hpe e ka jahkrat ma dai n ka hkraw ai. N ka hkraw re ai. Nang kachyi hpya mi tum ai, တစ်ကြောင်းနှစ်ကြောင်း ma naw pru na re le, ngu tsun wa ai hta. Ma dai jahtum e tsun wa ai, nye nu na lam ngai ka na hpa n nga ai. Ngai chye wa de gaw na, nu ngu hpe ngai mu mu n mu ga ai. Kalang mung ngai hpe n sa jahkrum ga ai. Nang ngai hpe grau sin jaw pyawng ya rit, dwi na lam nang jaw gaw ngai grau chye ai, gaw grandma na lam. Nga na re, dai hpe ရာခိုင်နှုန်း a myit အင်မတန်မှ နည်းပါ။ Anhte hpe dai ni e kanu ni, kala anhte jawk ai she shadu gaw, anhte hpe kaja shangun yu, mi tsun ai makam hta ngang ngang hkang hkang rai na, anhte hpe nga shangun yu gaw, chyinghkai nu ni a na, ကြီးမားလှတဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ထဲမှာ တစ်ခုအပါအဝင်ဖြစ်ပါတယ်။ Hpungdim hta gaw, akyu hpyi let e, n-gun dat ya taw nga ai kanu ni re ai. 1 Samuela gaw anhte yu wa re ten hta e, ngai shadu yang, Hana le grai matsan shen na shi nga ta na re i. Lu la myau la re hte ma i, grai naw kaji e ten, lu la myau i, grai naw kaji e ten gaw na Samuela masa a gaw, shi grai akyu hpyi let lu tawn ta kasha re gaw i. Shi hpe mana ma shadu re lu, Samuela gaw. Madu e, ndai nhtoi de naw jau nga ai ga, na sa tsabyi nang na re nga. Nye a na i gawng run ai wenyi hte, hpang jaw num kaji jan shi hpe roi nga gaw i. Timung shi makam n gindut nga ai, makam ye tsawm sakse hkam ai dan hta ngai dai ni dum taw nga i. ကမ္ဘာလောကကြီးမှာ ဘာပဲဖြစ်ပျက်နေသည်ဖြစ်စေ ယုံကြည်ခြင်း မယိုင်လဲဘဲနဲ့ i, galaw ra hpe galaw taw, chyinghkai nu ni a na lam hpe dai ni anhte myit taw nga. Hana shi kasha Samuela hpe i, Karai Kasang a lam gaw sa ap kau da sai. Dai hpe du ဆက်ပြီးတော့ ဆုတောင်းနေရှာဦးမှာပါ။ Myit di tsun ai wa hte maren, Lewi hte Unni na lam dai sha rai nga. Kasa tai wa i Timohti shakut nga ten hta, behind the scenes, ကျွန်တော့်ရဲ့ဖြစ်တည်မှုတွေ အရာအားလုံးဟာ အမေ့ကြောင့်ပါ nga i, mungkan hta sakse hkam ai ni grai law rai lu. တစ်ချိန်တစ်ခါ tinang reng dum ai ten hta, kanu a chyeju hpe malap mali di kau da rai timung, tinang bai myit dum wa ai ten hta အမေ ba la. Dai hpe e, dai ni anhte i nu a chyeju lam ni law law hpe myit dum nga ai hta i, dai ni sara kaba anhte hpe shadum taw nga gaw, mungkan hta i, anhte grai na prat pra galu kaba sa nga rai timung, အိပ်ရာဝင်ချိန်တိုင်းမှာသော်လည်းကောင်း၊ နံနက်မိုးသောက်ရန် အိပ်ရာကနိုးထတဲ့အချိန်မှာသော်လည်းကောင်း၊ ngai shadu ai, gara kanu ni a na akyu hpyi lam gaw, the first prayer list will be their beloved babies i. Anhte wa kashu kasha she lu na tsang rai timung, shanhte a matu gaw baby she re gaw, baby she re gaw. Dai ning ngut ai jang she i, ga mali pala i, katsa ni a lam, kawa ni a lam, ngai hpang ngai hpyi na rai nga ai. Anhte a matu kyu hpyi ya nga ai nu ni nga taw nga ai ngu gaw, anhte a matu n-gun kaba re law, tsawra nu wa ni. Anhte jahtum hku na myit e ngai kyu hpyi ten hta ma, hpyi shalawm sai re. Anhte KBC USA hta e ya nanhte kanu kana kaja aya hta e nanhte nga nga myit dai. Ya ndai hpe lakjen kaba hku na mung gaw hkyen mata rai timung, i dai ni gaw, myit kyu hpyi ten ma ma shalawm da sai re, nanhte hpe ma nkau hpe garan ya sai re. Anhte KBC USA kata hta shang lawm nga ai nu na ni gaw, seng na matu, greng na matu re ai. Hpa majaw ta nga yang, anhte ninghtoi tai ra majaw re. Ndai mungdan hta anhte tsin-yam hku na mi du wa rai timung, dai ni mi na nhtoi hta ningbaw ngu ai hpe anhte myit mada da ga ai. Karai Kasang hta kamsham ai lam hta n byin ai ngu n nga ai, n byin shi ai sha nga ai re majaw, dai byin tai wa lu u ga, anhte kaning rai na rai ga law. Anhte ndai mungdan du ai dan hta, janghpraw lu lawm yu na re. Hpa majaw ra nga gaw, rawng ra ai, jai ra ai, masha hpe gam jaw gam ya ahkyak ai. Rai timung, the first priority, anhte tawn shangun yu gaw, myit kyu hpyi dan hta ma lawm ai, makam kri dung ai kanu kana ni tai lu u ga. 1 Samuela daw kaba 1 kaji 2 hta e, Hana na kaba la ai akyu hpyi ai lam, anhte na saga ai. Hebre sara wa daw kaba 11 kaji 11 gaw dai sha tsun ai. Makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai na, hpa hpe shangang hkrum ai, ndai hte wa law la ai sakse ni hta sumwi zawn anhte hpe wang kawan taw nga ai. Ndai mungdan de anhte du wa ai hta, faith of our fathers, i grai tsun ja ai. Ji woi ji wa ni a makam a, ndai mungdan hpe gaw de wa ni a na makam lam hpe anhte jahta. Dai makam hpe anhte lu gindin la, mungga rai nga ai. Dai mungga hta anhte ndai hpe sau ma saga hte maren, dai mungga kaw na ယိုင်လဲသွားပြီဆိုရင် chyeju gindut ai ni anhte tai na re. Dai majaw, nambat langai, dinghku hta madu wa na janmau tai na matu, kanu ni makam rawng ra. Kashu kasha ni mungga hta galu kaba wa lu na matu, kanu ni makam hpring ra. Dai majaw, anhte KBC USA kaw na myit tawn da hta, makam kri dung ai kanu, nambat langai. Nambat lahkawng, ndai mungdan du ai dan a shawoi anhte n arut ga ai makeup ni law law mai arut ai, yi moi ni mai kasut ai. Bu hpun sumraw ram ni lam pya ni wa galaw lu yang, rai timung, KBC USA a na nu na ni hpe hpa byin shangun mayu ta? Grai tsawm shangun mayu. Dai majaw, wa la ni makeup law law mari yang, yi moi, moi chai ni mazi. Rai timung, chu i wa gaw n re i, tin pyan. Nbung ai rai lu yaw. Ya dai majaw, tsawm htap ai lawm ai. Nambat lahkawng hta e, sari rawng ai lawm. Ala apa aya ma, ingdi tek hka mapa bu so yen. Mi ya, mi yu yak ai ye, hpun ai ni gwi tim anhte yu ni ga yu yak ai. Dai majaw tsawm htap sari rawng. La le la le, sari mung gaw rawng sa, ingdi tek hka jahkoi da hte ye shat shat si, di hkaba jang mat na ra, da lai mahpyit ai. Tsawm htap sari rawng, kangka ai kanu ni. Masum re lu e, shakya maw shagu, man ting hkung man htai lai na, i, sara maw san awng tsun ai. Tsawm htap ra. Ndai ja da jang, dai mi ingdi na me wa na tai dan jaw, dai naw gan tawn ga. Sari rawng, masum ta maw re, kangka, kangka ra. Mau အတွက် အကောင်းဆုံး ဟင်းလျာတွေ ချက်ပြုတ်ထားတယ်။ မောင်ကလည်း ဇနီးသည်အတွက် အကောင်းမွန်ဆုံးအရာတွေနဲ့ အိမ်ကို ယူဆောင်တယ်။ ကဲကဒီခါကကြီး။ ဒါကြောင့် tsawm htap sari rawng kangka, ta masha ni hpe yu dat ai pyan hta mung, ma ni mung shi de shi zen zen zen, good night mommy, good night နို့၊ ငွေပျော်ရှင်လားရော နို့၊ ya anhte ma Jinghpaw ga ma kai shaga ga lu, dai kai hkak ga lu, ya atsawm anhte ma kai shadum sa lu. Anhte lu ga liyang ga nga wa ni na, the biggest challenge, kaba htum ai စိန်ခေါ်ချက်က anhte ma ni Myen ga chyu shaga ni na Jinghpaw ga n shaga ma na kai hkrit na. America du dai re. Ya na di ma ni, English ga kai shaga hkum arawng la, English ga sharin ra chye na ra. Dai majaw, kangka ai ngu gaw dai ma naw, tsawm htap sari rawng kangka ai kanu kana ni, anhte tai na matu re. Nambat masum hta e, hpaji rawng ga law, hpaji rawng ga law, nu na ni e, hpaji rawng ga, hpaji rawng ga. Madu Yesu a hpang hkan ai ni gaw, hkrudu zawn sumnung, labu zawn zai rawng. Ndai gaw, kau chyit ai hpe tsun ai n re yaw. Zai gaw, zai byeng ya gaw, mai kaja lam hpe shabyin ai hpe she zai, ga shagawp ai ga bai anhte hti wa yang, zai byeng ya. Myit hta nu na ni na gaw kumhpa wa la ni. Dai zai byeng ya gaw, da shi a na hpaw, nchang a hpaw gaw, shingkyit re. Daw bai re lu. Ya kumhpa lu ai nnu gaw, dai dagan da shi rai ngai, dai majaw ma ni Owens Boro hpe ma ngai tsun ai. နတ်တွေ ရှင်ကျောင်းက ဒီကြားချက်လေးက ကိုယ့်ရဲ့ဘဝတစ်သက်တာလုံး သီလနဲ့ပြည့်စုံသော အမျိုးသမီးတစ်ယောက် ဖြစ်စေဖို့အတွက် အားဖြစ်တယ်ဆိုရင် anhte e, myit de tsun ai, yup jawp she jawp hkra mi chyet kau timung, hpa let tui kaw n lam yang, ana dalang tam shai naw wa le, nga na hpang e tsun na, kalang bai shut ma sai nga re yaw maru ga na. Ya na gaw tsun myit, sari rawng, oh, na hpaji rawng ai kanu kana ni tai ra na, dai ni anhte hpe tsun. Nambat mali hta e, magrau gram atsam rawng ai kanu ni tai ga. Atsam rawng, magrau gram. Nkau mi atsam grai rawng ai. Magrau gram ai ngu nna tsun ai gaw, သူတစ်ပါးက အသိအမှတ်ပြုမှ magrau gram ai re ai, တရားမြင်သာမှ nang hpe သူရဲကောင်း ngu nna tsun ai re ai. လောကကြီးမှာ လူတော်အများကြီးရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်မှာမှ မသုံးတဲ့အတွက် shi chye na lu nga ai, shi kai gaw chye tum nga ngu hta tsam na hpa nga ai lu nga ai. Atsam rawng ai ngu hta, magrau gram ai ngu standard de du wa. Nye nu ram ai nga na tsun na matu gaw, shani shagu na a sangawm sa lung la le i. Dai hpe tsun taw. Ya na wa Chyum laika, dai law, i tara agyi laika kaw na, Debora na lakhtak e byin ai mabyin hta e, Yaela ngu ai num langai na lam hpe, ya hpang e lam jet kaw tsun dan na. Gade daram magrau gram ai ngu gaw, ndai hkawhkam Sisera ngu ai hpe mai lap de dit sat kau daram hkra magrau gram ai. Dai ram hkra re magrau gram ai. E, ngu myit gaw, ya anhte ni dai hkan galaw ga ngu tsun yu shi, dai wa lam jet taw na sa. Tsun myit gaw, kashu kasha ni, my mom is my hero ngu ai, tsam de hkra anhte sa hkra. Nambat manga, ndai daw, ndai mali du hkra hpe galaw wa de na, myit ngai kyu hpyi shaloi ma dai rai nga. Ndai asi ni a marang e lani mi na nhtoi hta, amyu mungdan a kanu ngu ai hpe anhte byin tai lu hkra, masha ni shagrau hkrum na re ai. Amyu mungdan a, dai shaloi she, maja mi la mi myaw, dai bik ka tsawm. Dai aten hta, tinang a madu wa hpa baw tsun na ta nga yang, amyu shayi ni law law nga ai. Rai timung, nang gaw dai ni hta e grau nga ai nga nna, ningrum ningtau wa masha law law nga hta shagrau u ga. Chyinghkai e, kanu ngu ai hpe e mashu masha ni hku nna gaw, nye nu gaw, nye a matu grau htum ai chyeju a madu she rai nga ai, ngu nna shagrau u ga. Chyeju madu nu ni e, matut nna Karai Kasang hte ni htep ai hku na anhte hkrung ga, kashu kasha aya hta anhte nga taw nga ni, anhte ni Karai Kasang a hta e anhte matut nna myit su myit gawp ai hte na, nu ni a chyeju hpe htang lu ni byin tai lu na matu, anhte matut nna ta ting ga nna ga sawt ai hte, galu galang ngu nna, tsawra ai nu wa ni hpe e, yawng lawm sai re majaw, e sung tawk tsun dai ga rai sai, chyeju grai kaba sai.